Shalom. Selamat hari Minggu ma hubanta haganupan, kuria na hinaholongan. Age marminggu i rumahta bei ope hita, halani situasi pandemi COVID-19, ulang ma pakurangi holongta pakon semangatta na laho mamuji pakon pasangapkon Tuhanta Naibata. Dear, buka hita ma kebaktianta, masuk ma hita bani saat teduh. Ibagas goran Naibata Bapa, pakon Tuhanta Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Martuah ma na horahan loheian bani hapintoron, ai sipabosuron do sidea. Martuah ma paruhur na borsih, ai idahon ni sidea do Naibata. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, pargogo na so tarimbang janah paridop ni uhur na tarsulur. Ihasihon uhurmu do manggoluh hanami ibagas hatuahonmu. Domma bagei dalan ibaen Ham mamuhoi uhurnami, ase itandai hanami harosuh ni uhurmu. Martoroh ni uhur do hanami nuan mangindo hubamu. Bere Ham ma Tonduymu in na pansing bennami, ase porsaya hanami bani holongmu, na gabe harorohan ni malas ni uhur pakon hatuahon. Marhitei Jesus Kristus Tuhannami, jalo Ham ma tonggonami on. Amen. Puji hita Tuhanta, mandoding hita humbani Haleluya nomor 406 ayat 1 pakon 2. Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata parholong atei hubani haganupan jolma. Isuruh Ham do hanami manaksihon holong, hasintongan, ampa hapintoronMu bani goluhnami i dunia on. Tapi gati do hanami lang manjalo hasomannami jolma, songon panjaloMu hubennami. Masa do i tongah-tongahnami sikap na paidah-idah bohi ampa sitonggor jumbang. Age i negaranami pe, idompakkon hanami do pamolah-molahon halani agama, suku ampa ras. Ham Tuhan, maidop ma uhur mangidah hauhuron pakon pangabaknami dompak hasomannami jolma. Pargogohi Ham ma hanami ase sada uhur, laho pataridahkon holong pakon pajongjongkon hasintongan ampa hapintoronMu. Patalar Ham ma kuasa ni holongMu hubennami, pakon hubani hasoman na lape mananda Ham, ase lambin itanda janah iahap hanami holongMu na lang paidah-idah ise pe i lobeiMu. Sorapkon Ham ma TonduyMu na pansing bennami, ase ibagas putih ni uhur, borsih ni pingkiran hanami marparsaoran pakon haganup jolma. Ibagas Kristus Jesus Tuhan anjaha Sipaluah hanami, jalo Ham ma hanami, anjaha sasap Ham ma dosanami in. Amen. Tangar anjaha horsai hita ma hata ni Naibata bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. On do padan sibahenonku bani sidea dob salpu panorang ai, nini Tuhan in. Nahkononku do titahku hubagas uhur ni sidea, anjaha surathononku do ai hubagas atei-atei ni sidea. Dob ai use, anjaha seng be ingatonku dosa ni sidea pakon hajahaton ni sidea. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Mandoding muse hita humbani Haleluya nomor 149 ayat 1 pakon ayat 3. Saksihon hita ma hata haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sanggah na pe ihaliatan, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun nagori toruh, mulak manggoluh bani na matei, bani ari patoluhon, naik hu surga, anjaha hundul i siamun Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in, hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dosa, bani pakuon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Sonari masuk ma hita bani acara pelantikan Sintua GKPS Banjarmasin. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 102 ayat 1, sanggah mandoding on jongjong ma hu lobei sintua na laho ilantik. Sonari ibasa hanami ma SK pengangkatan ni sintua. Surat Keputusan Pimpinan Majelis Jemaat GKPS Persiapan Banjarmasin, nomor 14 garis miring A titik 13 titik 4 garis mendatar 7 garis miring 2020, tentang pengangkatan sintua di Jemaat GKPS Persiapan Banjarmasin. Pimpinan Majelis Jemaat GKPS Persiapan Banjarmasin menimbang: A. Bahwa dalam rangka meningkatkan pelayanan tritugas panggilan dan suruhan gereja di Jemaat GKPS Persiapan Banjarmasin, dipandang perlu pengangkatan syamas menjadi sintua. B. Bahwa tiga orang sintua yang diangkat sudah melaksanakan pelayanan di Jemaat GKPS Persiapan Banjarmasin sebagai syamas lebih dari satu periode, tahun 2014 sampai tahun 2020. C. Bahwa berdasarkan huruf A dan B tersebut di atas, perlu pengangkatan sintua di Jemaat GKPS Persiapan Banjarmasin dengan keputusan pimpinan Majelis Jemaat GKPS Persiapan Banjarmasin. Mengingat, satu, tata gereja dan peraturan rumah tangga GKPS. Kedua, petunjuk pelaksanaan periode di GKPS tahun 2020. Memperhatikan hasil rapat Majelis Jemaat GKPS Persiapan Banjarmasin pada hari Minggu tanggal 30 Agustus tahun 2020. Memutuskan, menetapkan, pertama, mengangkat tiga orang sintua di lingkungan GKPS Persiapan Banjarmasin sebagaimana nama-nama yang tercantum dalam keputusan ini, yaitu: satu, Sintua Hotman Mangasi Purba, Sarjana Hukum. Dua, Sintua Jimmy Hasiholan Sijabat, Sarjana Hukum. Tiga, Sintua Rahman Parulian Sitanggang. Kedua, keputusan ini mulai berlaku sejak tanggal ditetapkan. Ditetapkan di Banjarmasin pada tanggal 18 Oktober tahun 2020. Pimpinan Majelis Jemaat GKPS Persiapan Banjarmasin, Wakil Pengantar Jemaat Sintua Judirman Saragih, Sekretaris Jemaat Sintua Hotman Mangasi Purba, Sarjana Hukum, mengetahui Pendeta GKPS Persiapan Banjarmasin, Pendeta Andrian Rajanagur Purba, Sarjana Teologia, dicap dan tanda tangani. Tembusan disampaikan kepada yang terhormat, satu, pengurus Resort Palangka Raya di Kalimantan Tengah, kedua, masing-masing sintua yang bersangkutan. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, tarima kasih sombahkonon nami hu Bamu, halani na dob saud ilaksanahon pengangkatan sintua i GKPS Banjarmasin, domu hujai sihol ondoskonon ni kuriaMu ma horja hasintuaon on hubani hasoman nami on. Urasi janah papansing Ham ma sidea marhitei Tonduy Na Pansing in. Bani na manjalo horja hasintuaon in, ase marbuah na madear bahen hasangapon ni goranMu pakon malas ni uhurMu i kuriaMu. Amen. Kuria na hinolongan ibagas Tuhan Jesus Kristus, domma jongjong nuan ijon hasomanta na dob iangkat gabe sintua i GKPS Banjarmasin. Ondoskon ma horja in hubani sidea janah ilantik ma sidea sadari on. Nasiam hasoman sintua na sihol ilantik janah manjalo horja hasintuaon i tongah-tongah kuria GKPS Banjarmasin, tangihon nasiam ma hata ni Naibata na tarsurat bani Johannes 13 ayat 15 das hubani 17. Ai sintuduon do hubere bannima, ase ibahen hanima ma songon na hubahen in bannima, na sintong tumang do na huhatahon on bannima. Seng banggalan na sinusuruh marimbang na marsisuruhsi, anggo ibotoh hanima in, martuah ma hanima mangkorjahon. Amen. Nasiam hasoman sahaporsayaon, sadari on, ari Minggu tanggal 18 Oktober 2020, ilantik ma nasiam gabe sintua i GKPS Banjarmasin, ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Na Pansing. Amen. Parlobei hita mangkatahon tarima kasih bani Tuhanta, halani holong pakon legan ni uhurni, boi pelantikan tolu sintua bani gerejanta sadari on, boi mardalan ibagas na dear. Hanami mewakili jemaat sekaligus parhorja mangkatahon selamat ma bani nasiam, selamat marhorja i holong ni uhur ni Tuhanta. Sai tarpasu-pasu ma nasiam, janah lambin marbanggal ma kurianta hujon di ari on. Jadi songon hata ni umpasa mangkatahon nami, umur lambin matua, lambin martambah ma pambotoh. Domma ilantik nasiam jadi sintua, jadi ma nasiam gabe contoh. Sahali nari hatahon nami, selamat ma bani nasiam, Tuhan ma na masu-masu pangidangan nasiam. Horas ma banta ganupan. Terima kasih. Dear, halani domma terlaksana pelantikan, selamat ma bani nasiam, martonggo ma hita. Diatei tupa somba nami hu Bamu Tuhan, domma saud ilaksanahon hanami pelantikan sintua i GKPS Banjarmasin on. Domma itodoh Ham ale Tuhan juak-juakMu mangidangi tongah-tongah ni pohon anggurMu. Marpasu-pasu ma Ham Tuhan bani juak-juakMu on, Bapa Sintua Hotman Mangasi Purba, Bapa Sintua Jimmy Hasiholan Sijabat, Bapa Sintua Rahman Parulian Sitanggang. Ase margogoh sidea ale Tuhan, mangkorjahon horja hasintuaon i tongah-tongah kuriaMu. Sonai age inang na mandampingi, age niombah ni sidea, pasu-pasu Ham Tuhan, ase marsidukungan sidea ibagas tonggo, ase boi Tuhan, gabe siboan pasu-pasu sidea i tongah-tongah kuriaMu. On ma tonggo elek-elek nami Tuhan, ipadas hanami tonggo elek-elek nami on, marhitei goran ni AnakMu, Jesus Kristus, Tuhan sihophop hanami. Amen. Malas uhurta mandoding hita humbani Haleluya nomor 503 ayat 1, sanggah mandoding on mulak ma sintua na dob ilantik bani iananni be. Salom ma hubanta haganupan. Tingting hubanta sadari on bani ari Minggu tanggal 18 Oktober 2020, na parlobei ai ma. Sadari on ibahen hita do panggalangan na paduahon ai ma na laho manumpaki Sinode Bolon GKPS na iadongkon bani bulan November tahun 2020. Na paduahon, bani sadari on domma saud ilantik sintua na baru iangkat ai ma na laho mangidangi bani kuria GKPS Banjarmasin. Tonggohon hita ase margogoh na laho mangidangi i tongah-tongah ni kurianta. Na patoluhon, bani ari Rabu tanggal 21 Oktober 2020, ibahen hita do partonggoan ibadah keluarga i rumahta be, ipungkah pukul 19.30 WITA. Sonai ma tingting na boi ipadas hanami. Tarima kasih, Tuhan Yesus memberkati. Bapa, Engkau mengenalku lebih dari siapa pun. Engkau tahu ceritaku dan isi hatiku. Tak peduli masa lalu, Engkau tetap memilihku. Kuatkanku, sempurnakan jadi karya yang indah. Kini aku percaya, Kini aku berserah pada rancangan-Mu bagiku. Kuikuti panggilan-Mu, ku kan setia sampai akhir hidupku. Tak peduli masa lalu, Engkau tetap memilihku. Ubahkan ku, sempurnakan, jadi karya yang indah. Kini aku percaya, tiada yang mustahil bagi-Mu. Kuasa-Mu kuatkan ku, dasarku berharap. Kini aku berserah pada rancangan-Mu bagiku. Kuikuti panggilan-Mu, ku kan setia sampai akhir hidupku. Kuikuti panggilan-Mu, ku kan setia sampai akhir hidupku. Paima itangar hita ambilan, mandoding hita humbani Haleluya nomor 353 ayat 1 pakon ayat 3. Paima itangar hita ambilan, martonggo ma hita. Damei ni Naibata na mangatasi haganup hauhuron, in ma manramotkon uhur ampa pingkiran nasiam, ibagas Kristus Jesus Tuhanta in. Amen. Selamat hari Minggu ma hubanta ganupan kuria GKPS Banjarmasin na hinaholongan. Dear Bapa Inang, ganupan kuria, buka hita ma Bibelta bei, ambilan banta bani kebaktianta sadari on, ai ma na tarsurat bani buku Job, Job bindu 42 ayat 7 das hubani 17. Dob konsi ihatahon Jahowa hata ai hubani si Job, nini Jahowa ma dompak si Elipas na hun Teman: Domma gajak ringisku dompak ho ampa dompak huan-huanmu sidua halak ai, ai lang sintong pangkahaton nima pasal Ahu, songon pangkatahon ni juak-juakku si Job ai. Halani ai buat hanima ma pitu lombu jonggi ampa pitu biri-biri tunggal, anjaha laho ma hanima marayak juak-juakku si Job ai. Anjaha galangkon hanima ma bannima galangan situtungon laho manguras dirinima, ase itonggohon juak-juakku si Job hanima. Ai ra do Ahu manangihon tonggoni, gabe seng honahononku be bannima, domu hubani haotoon na binahen nima ai. Ai lang sintong pangkatahonon nima pasal Ahu, songon pangkatahon ni juak-juakku si Job ai. Dob ai, laho ma si Elipas na hun Teman pakon si Bildad na hun Sua, pakon si Sopar na hun Naama. Anjaha ibahen sidea ma romban hubani hata ni Jahowa na bani sidea, anjaha itangihon Jahowa do tonggo ni si Job ai. Dob ai ipasuang Jahowa ma hadoharon ni si Job, sanggah na martonggo ai ia mangapiti huan-huanni ai. Anjaha dua lompit ma ganda ipasuang Naibata hubani si Job sagala na dong bani hinan. Dob ai roh bei ma sagala saninani, botoni, ampa haganup na manandasi hinan, lanjar mangan rapkonsi ibagas rumahni. Ipataridahkon sidea ma banggal ni uhur ni sidea bani, anjaha iapoi sidea ma ia pasal haganup hinamagou na pinasogop ni Jahowa bani, anjaha ganup sidea mambere bani sada duit kesita ampa sada bei tintin omas. Dob ai ipasu-pasu Jahowa ma si Job lobih humbani mungkahni hinan, gabe adong ma bani 14.000 biri-biri, 6.000 unta, 1.000 pasang horbo, ampa 1.000 halode ni boru-boru. Tubuh ma use pitu anakni ampa tolu boruni. Goran ni boruni sikahanan ai ma si Jemima, goran ni sipaidua si Kesia, goran ni sipaitolu si Keren-Hapuk. Bani sab nagori ai, seng dong jumpah naboru songon hinajenges ni boru ni si Job ai. Ibere si Job do parbagianan bani sidea songon na bani botou ni sidea. Dob ai manggoluh ope si Job ai 140 tahun nari, sompat ope ididah anakni ampa pahompuni opat sundut. Dob ai matei sayur matua ma si Job, dob sombuh iahap bani hagoluhan on. Ai ma dasni. Hita haganupan, buei do hita salah mangarusi buku Job on tene. Adong do hita na mungkin manganggap cerita pasal si Job on, ai ma sahalak na lang ongga manggila, yang tidak pernah mengomel dalam penderitaannya, yang tidak pernah menggugat Tuhan. Hape anggo diidah hita, sompat do si Job on manggila, sompat do ia marpanungkun bani Naibata pasal sitarononni. Sompat do ia menggugat Naibata. Janah mungkin adong do hita na memahami bahwa cerita pasal goluh ni si Job on, ai ma pasal sahalak na daulat, sahalak na pintor, na ibere habayakon halani ketaatanni hubani Tuhan. Justru hal na sisonai ai bertolak belakang bani tujuan na ibahen panurat ni buku Job on tene. Jadi, anggo idah hita bapa inang, mungkah ni sitaronon ni si Job on tene, idah hita bani bindu 1 ayat 8, sasintongni na memicu atap na mamungkah roh sitaronon hubani si Job, ai ma halani rasa kebanggaan ni Naibata hubani si Job. Halani merasa Naibata seng dong jolma songon si Job i tanoh ai. Dia bangga, Tuhan bangga kepada kehidupan si Job. Halani ai ma ipake sibolis celah, halani ia menganggap pasti si Job ai boi orot bai Tuhan, halani adong ia marpambuat bani Tuhan, nini ijon. Artini, ia pintor, ia daulat, ase ijaloni do habayakon ai. Ra ia mangkorjahon harosuh ni Tuhan, daoh humbani hajahaton, halani ibere Tuhan ganup bani. Halak na bayak do ia. Tapi anggo ibuat Tuhan ganupan ai, tontu ia pe seng be dohor bai Tuhan. Ai ma anggapan ni sibolis. Tapi Naibata totap do ia bani pandapotni, bangga ia bani si Job, bahkan ia porsaya pori ibuat, ambit ibuat haganup hinadongan habayakon ni si Job ai, totap do ia orot bai Tuhan. Jadi songon na itantang ma tene, itantang Naibata ma sibolis ai. Itantang si Naibata sibolis ase menunjukkan atap ase mangidah pendapat ni ise do na sintong tene, pendapat ni sibolis do atap pendapat ni Naibata pasal si Job. Jadi mulai ma marsitaronon si Job tene. Anggo idah hita mula-mula buis ganupan hartani, ganupan karyawanni ibunuh perampok. Pansarian ni si Job pe habis, bangkrut. Janah ganup niombahni pe mate marujung goluh bani logou na banggal. Tontu on sada paruntol na banggal tene. Janah lang pitah ai tumang. Dob konsi ai roh ma naborit bai si Job. Halani ai ijon ma mungkin taridah. Apakah si Job dob konsi mandompakkon haganupan ai mundur imanni? Daoh ia hubani Tuhan. Tapi ihatahon ijon seng ia mampersalahkon Tuhan. Bani bindu 1 ihatahon bani ayat 22. Seng mardosa si Job barang marhutuk ia bani Naibata. Seng marhutuk ia. Totap do ia mandompakkon ai ibagas keimanan. Tapi dong sukun-sukunni. Aha do salahku, Tuhan? Mase sompong sitaronon na banggal roh bakku? Mase marodor-odor paruntolon na borat in mangagou ahu? Kira sonai ma tene sukun-sukun ni si Job ai. Dob konsi ai roh ma use hasoman ni si Job. Martonggo sidea, mangapohi, tapi bani tonggo pakon apoh-apoh ni sidea, justru ihatahon sidea ase si Job bertobat. Seolah-olah si Job ai daoh humbani Tuhan. Manangar podah ni hasomanni ai na tolu ai, si Job ai roh bingungni, roh lungunni ia. Ai adong gak ni dosa kesalahanku? Ai sitaronon atap musibah on na halani mardosa do ahu, na uhuman ni Naibata do na roh hubangku on. Ai na balas dendam do Tuhan bangku, hira sonai ma sukun-sukun ibagas pikiran ni si Job on. Tapi halani porsaya ia, seng marsalah ia, gabe marah ma ia hubani tolu hasomanni ai. Dob konsi na marah ai ia, seng homa soh sitaronon ai. Malah ia semakin bingung. Mase Tuhan, mase Tuhan, masa sitaronon on bangku? Mase totap au ibagas paruntolon? Mase au totap ibagas sitaronon borat on? Patugah Ham ma bangku Tuhan. Penasaran ia bani tonggoni. Seolah-olah ia laho marpengadilan tene, menggugat Naibata. Patugah Ham Tuhan, aha do salahku? Patugah Ham Tuhan, siap do au manangar haganupan anggo ipajojor Ham aha do kesalahanku. Tapi ijon ma tene, bani buku si Job on, idah hita, ibalosi Naibata do. Tapi lang ipatugah Naibata aha do sebab musabab, aha do latar belakang ni sitaronon ni si Job ai, lang ipatugah. Tapi justru na itanggapi Naibata ai ma, aha do statusmu, Job? I lobeiku aha do statusmu? Nah, dob konsi itangar si Job ma balos ni Naibata, gabe sip ma ia, gabe merasa ma ia, salah do hape au. Seolah-olah au laho mempersalahkon Tuhan. Seolah au laho mambahen ase haganupan na roh bangku on, ganupan ai salah ni Tuhan. Dob konsi itangar ni balos ni Tuhan ai, dob konsi ibogei ni si Job haganupan balos ni Naibata ai, unduk ma ia, janah sadar ma ia bahasa haganupan na sompat ibagas pikiranni, paruhuman ai roh humbani Tuhan, taridah bani sitaronon ai. Sitaronon na borat ai roh humbani Tuhan laho manguhumsi, laho mambere pencobaan hubani, sompat do muncul ibagas pikiranni. Tapi akhirni sadar ma ia, lang mungkin on musibah humbani Tuhan. Lang mungkin on sada sitaronon na borat na ibere Tuhan bangku, tapi on pasti adong do hikmah ibagas haganupan ai. Lang na iparoh Tuhan on bangku, tapi justru on maningon do au lambin sadar sonaha do statusku i lobei ni Tuhan. On ma tene, Bapa Inang. Gabe sadar ia, isolsoli dirini. Janah dob konsi itangar Naibata panolsolion ni si Job ai, lang homa isalahkon Tuhan si Job. Justru hasomanni na tolu ai ma na isalahkon. Ihatahon Naibata, lang sintong pangkaton nima pasal au, seng songon juak-juakku si Job. Halani ai hona ringisku ma nasiam. Justru Naibata mansalahkon ai ma si hasomanni si Job on, si Elipas, si Bildad pakon si Sopar. Na tolu on hona ringis ni Naibata. Jadi anggo ididah hita tene, boi hatahonon cerita pasal si Job on ai ma songon pertarungan konsep-konsep tene. Mase pertarungan konsep-konsep? Halani konsep ni sibolis, jolma ra dohor bani Tuhan halani adong laho ibuatsi. Manusia dekat kepada Tuhan karena ada maunya. Dia ingin kesehatan, dia ingin kekayaan. On ma, Bapa Inang, konsep ni sibolis. Tapi anggo konsep ni Naibata, jolma dohor bani Naibata age pe lang mangindo atap manjalo pasu-pasu bani Tuhan. Sonaha pe kondisini, atap na manjalo pasu-pasu, atap na lape, atap na lang sama sekali pe, porsaya do Naibata bahasa boi do jolma in dohor bani. On ma pandapot ni Naibata. Janah menurut konsep ni hasoman ni si Job ai na tolu ai, orang yang mendapatkan penderitaan, orang yang mendapatkan musibah adalah orang yang berdosa, adalah orang yang tidak diberkati Tuhan. Jadi, ai do ase isuruh hasoman ni na tolu ai si Job ai bertobat. Halani ianggap sidea musibah na marodor-rodor roh bani goluh ni si Job ai, halani kesalahan ni si Job, halani ia lang ipasu-pasu Tuhan. Hape menurut si Job, adong do pasu-pasu i tongah-tongah ni paruntolon ai. Porsaya ia, age pe ibagas na maruntol ia, seng ra ia mangutuk Tuhan. On ma tene pertarungan konsep-konsep na husobut nongkan ai. Janah anggo idah hita, Bapa Inang, ai ibotoh si Job do nani na maruntol ia, na ilajo ia? Tontu lang. Lang ibotoh si Job. Ambit ibotoh si Job, atap ambit ipatugah Naibata, sonai do latar belakang na nongkan ai halani kebanggaan ni Naibata ai. Tontu lang sonai kesungguhan ni si Job ai mangkaporsayai Tuhan. Ambit ipatugah namin, ambit ipatugah Tuhan hubani haganupan latar belakang sitaronni ai, pasti lang sonin sikap ni si Job. Tapi halani lang ipatugah, jadi taridah ma kesungguhan ni si Job ai. On ma tene keunikan ni Naibata mendidik jolma, mendidik hinaholongan ni uhurni. Cara Tuhan mendidik si Job adalah dengan cara ada pencobaan yang berat. Allah mendidik umat-Nya dengan cara diberikan beban yang berat, sehingga terlihatlah kualitas iman, mutu kesungguhan iman. Apakah dia mundur atau dia tetap maju menghadapi kehidupannya? Janah anggo idah hita ijon tene, haganupan isi ni buku si Job on, mulai bindu 1 bani 42. Kisah si Job on iujungi bani kisah na malas ni uhur atau happy ending. Mase happy ending? Halani, ya, iulaki Tuhan use mardohar, ipaulak Naibata use hadoharon ni si Job ai. Na parlobei, hasomanni na tolu ai laho iuhum Naibata dengan syarat mambere galangan sintungon, tapi maningon iboan hubani si Job, janah si Job manonggohon hubani Tuhan, janah ijalo Tuhan tonggo ni si Job, dob ai maluah ma tolu hasomanni ai humbani dosani. Lang be gajak ringis ni Naibata mangidah tolu hasomanni ai. Dob konsi ai ibere Tuhan ma ganupan use bani. Anggo isobut ijon, dua lompit ma ganda ipasuang Naibata hubani si Job sagala na dong bani hinan. Jadi begitu luar biasa haganupan na ibere Tuhan. Ikembalihon use bahkan lebih banyak dari yang sudah hilang, harta benda, kekayaan, bahkan keturunan yang dimiliki oleh si Job. Tapi ijon ma tene, Bapa Inang, songon na husobut bani pembuka ni ambilan nongkan ai, bahat do hita salah mangarusi seolah-olah halak na dohor bani Tuhan, halak na taat setia bani Tuhan, ai ma halak na manjalo pasu-pasu. On salah kaprah hita tene. Lang sonai maksud ni panurat ni buku Job on. Lang sebagai upah. Jadi, ketika Tuhan memulihkan keadaan Job, ketika Tuhan memberikan berkat kepada Ayub, itu bukanlah sebagai upah, tetapi sebagai tanda bahwa pencobaan Ayub sudah berakhir. Jadi, lang sada ganjaran, bukan upah. Allah yang digambarkan oleh kitab Ayub bukanlah Allah tukang ganjar istilahnya, atau Naibata songon panguhum tene. Artini sonon, anggo adong halak na ringgas beribadah bani Tuhan, tontu ibalas Tuhan ma ai marhite na ibere pasu-pasu, na ibere hajorgiton, habayakon. Tapi anggo na marayo atap na mandao bai Tuhan, dapotan uhuman tene. Ai ma anggo konsepta menganggap Tuhan itu sebagai tukang ganjar. Anggo ibaen hita Naibata songon tukang ganjar atap panguhum, maka motivasi ni ibadahta, ra pe hita marminggu, taronjar pe uhurta laho markebaktian, age kebaktian partonggoan, age kebaktian Minggu pakon kebaktian na legan, songon istilah na mangkatahon ada udang di balik batu. Kenapa kita mau memuji Tuhan? Karena ada maunya. Kita pengen ini, kita pengen itu. On ma anggo ianggap hita Naibata ai sebagai tukang ganjar. Saya rajin ke gereja supaya, on ma na bahaya itu. Ulang sonai pikiranta. Hita setia bani Tuhan halani Halani ipasu-pasu Tuhan. Sedo ase. Anggo konsepta ase ipasu-pasu berarti ada maunya. Tapi kalau kita menganggap karena kita sudah dipasu-pasu, sudah mendapatkan segala sesuatunya bagi Tuhan, dan bahkan tanpa diberikan apapun, haruslah kita setia kepada Tuhan. Adong tolu hal na sesuai bani topik ni mingguta na manokankon pasal manramotkon budaya tene. Adong tolu hal na boi iparlajari hita humbani goluh ni si Job on. Na parlobei ai ma budaya parhasomanon tene. Age pe sompat ia marah hubani hasomanni, janah salah do hasomanni ai mangarusi goluh ni si Job na hona parlajuan ai. Tapi dob konsi ihatahon Tuhan, ningon si Job do na manonggohon, janah itangihon Naibata tonggo ni si Job laho paluahkon hasomanni na tolu ai. Ra do si Job manonggohon hasomanni. On ma sada budaya parhasomanon na maningon iusi hita. Bisakah kita mengampuni sahabat-sahabat kita yang pernah melukai kita? Maukah kita menjaga persahabatan yang tetap tulus meskipun mungkin ada sedikit kurang baik atau ada dinamika persahabatan yang mungkin naik turun di dalam kehidupan kita? Na paduahon ijon, dob konsi ipasuang Naibata haganupan hubani si Job, dua lompit ma ipasuang Naibata, ipaulak hadoharon ni si Job ai. Mintor roh ma saninani, mintor roh ma botoni, haganup na manandasi hinan, roh hu rumahni, mamboan songon na mambere duit, adong na mambere tintin omas, ya. Ase ai ma tanda ni marmalas ni uhur sidea bani na dob mulak use hagoluhan ni si Job ai ibagas hadoharon. Artini ijon adong budaya, boi do rup mangan sidea, artini ai anggo ibuat hita humbani isi ni ambilan bani Perjanjian Baru, hata ni Tuhan bani Perjanjian Baru, na mangkatahon, marmalas ni uhur bani na marmalas ni uhur nini. Ijon ma taridah budaya ai tene. Bisakah kita bersukacita di tengah-tengah kondisi saudara kita yang bersukacita? Ulang songon umpasa ni halak Simalungun, uliskon laklak asal ulang pahu. Age mahua halak asal ma ulang aku. Nah, di sini kita diingatkan, bisakah kita bersedih di saat orang-orang bersedih? Ikutkah kita berempati di saat orang-orang kesusahan? Dan maukah kita bersama-sama bersukacita pada saat keluarga, saudara-saudara, sahabat kita juga mengalami keadaan yang sukacita? Ijon ma budaya na mungkin perlu iramotkon hita, bahwa di mana ada orang kesusahan, di situ kita, hati kita tergerak untuk ikut berempati. Di mana ada orang bersukacita, maka kita rayakan juga sembari kita membawa doa, membawa berkat juga kepada mereka. Na patoluhon, na menarik ijon, ihatahon, tubuh ma use pitu anakni ampa tolu boruni. Pitu anak, tolu boru, berarti 10. Tapi isobut ijon, boruni ai jenges ganup. Si Jemima si kahanan, si paidua si Kesia, pakon na patoluhon si Karen Hapuk. Lang adong jumpah songon jenges ni boru ni si Job nini. Janah na menarik ijon budaya na iramotkon si Job ai ma, dapotan parbagianan do age boruni songon anakni na pitu ai. Nah, naha hita bapa inang, naha budayanta Simalungun, dos do ibaen hita age anak pakon boru, dalahi pakon naboru? Anggo dong harta warisan, anggo dong inadonganta, adil do hita mambagi ai, atap taridah do sada, katakanlah, ketidakadilan halani keberpihakan hubani dalahi tumang? Tontu on lang iarusok hita tene. Dah hita ma cara ni si Job manramotkon budaya ai. Semua dapat bagian, sama rata diberikan bagian harta. Ase marmalas ni uhur ganupan. Sonai ma homa hita. Budaya na iramotkon hita laho mambaen malas ni uhur do, lang parbola-bolaan. Tapi justru marhitei ai taridah ma banggal ni kuasa ni Tuhan. Songon si Job, marolop-olop sidea, sayur matua si Job mangidah pahompuni, mangidah pinomparni sampai opat sundut. Artini ai bapa inang, anggo ibagas Tuhan hita, setia hita ibagas Tuhan, ijai ma Tuhan bangga hubanta. Tuhan bangga melihat umatnya yang setia. Itulah yang menjadi inti dalam pemberitaan firman ini. Tuhan bangga melihat Job melihat Ayub yang setia, maka Tuhan pun bangga melihat kita. Kalau kita bisa setia dalam menghadapi segala situasi kita, apa pun kondisi hidup kita, saat kita bersedih, saat kita susah, bahkan saat kita dalam keadaan bersukacita, kita tetap mengandalkan Tuhan. Dan dengan itu, maka Tuhan selalu berada, memberikan berkat-Nya. Dan Tuhan selalu memberikan segala yang kita butuhkan. Dan tugas kita bukan karena kita meminta ini dan itu, tapi karena kita benar-benar dari hati yang tulus mau memberikan diri kita untuk memuji Tuhan. Sebab dengan ketaatan itulah Tuhan menilai kehidupan kita. Terpujilah nama Tuhan. Semoga firman Tuhan menguatkan kita semua. Amin. Martonggo ma hita. Tarima kasih Bamu Tuhan, domma ijalo itangar hanami hata-Mu, na pasingatkon hanami, ase totap hanami setia mandompakkon goluhnami. Sonaha hanami Tuhan, setia mangkaporsayai Ham, age sonaha situasi ni goluhnami, age ibagas na maruntol hanami, age ibagas na marmalas ni uhur pe. On ma Tuhan sada pangarapannami, totap ma Ham Tuhan mampargogohi hanami, ase boi hanami Tuhan setia mandalankon harosuh ni uhur-Mu bani goluhnami siganup ari. Tuhan, martonggo hanami bani kuria-Mu na marulang tahun ibagas minggu on. Martonggo hanami bani hinaholongan ni uhurnami, Inang Karentina boru Purba, ulang tahun pa-50 tahunkon. Tarima kasih Tuhan bani pasu-pasu na banggal na ibere Ham bani hinaholongan ni uhurnami on. Bani na ibere Ham ganjang ni umur, hajorgiton, pasu-pasu na laingan hubani inangnami on. Ham ale Tuhan totap manramotkonsi, na mambere hajorgiton, mambere hasabaron bani ganup sura-sura ni uhurni. Ramotkon Ham haganup keluargani. Bere Ham Tuhan pasu-pasu-Mu hubani niombah, hubani bapa, sonai age Tuhan bani haganupan sura-sura ni inang on. Ham ma Tuhan na totap mamberehon na tang sidearan hubani sidea. Tuhan, martonggo hanami bani niombah-nami haganupan, mulai na etek nari das hubani na magodang. Bere Ham Tuhan sagala na porlu bani niombah-nami, bani niombah-nami na dob marsikolah, bani niombah-nami na manori horja, pemuda-pemudi-nami na totap ope Tuhan bergumul bani horjani atap na manori horja. Sonai age na mangkasiholhon sihol marumah tangga. Pasu-pasu Ham Tuhan, kawahkon Ham haganupan niombah ni kuria-Mu on, ase boi hanami Tuhan dapotan pasu-pasu na humba-Mu, marhitei na ibere Ham hapentaran hajorgiton bai ganup niombah ni kuria on. Sonai age Tuhan hanami pe orang tua, bere Ham hasabaron hapentaran, ase boi hanami Tuhan mangkorjahon haganupan horjanami, janah mandompakkon goluhnami on ibagas kesetiaan na hu-Bamu. Boi hanami Tuhan mangkorjahon horjanami ibagas biar dompak Ham, janah totap hanami Tuhan boi mangajari ganup niombah-nami romban hubani harosuh ni uhur-Mu. Tuhan, martonggo tong hanami bani kondisi-nami na totap ope mandompakkon virus COVID-19 on. Atap antikan pe Tuhan salpu virus COVID-19 on, pos uhur-nami Tuhan, saguru hu Bamu, Ham totap manramotkon hanami. Halani ai bere Ham ma pangarapan na toguh, bere Ham bennami hajorgiton, janah ujur Ham hanami Tuhan, ase totap hanami manjaga kesehatan-nami, totap hanami mengikuti protokol kesehatan. Terlebih ma ai Tuhan bani tenaga kesehatan, para medis, dokter, perawat na marhorja i rumah sakit, puskesmas, na totap ope sidea Tuhan berjuang, berkorban bani haganupan horja tanggung jawab ni sidea. Pasu-pasu Ham sidea Tuhan, bere Ham hajorgiton, ketahanan tubuh, sonai age Tuhan hasabaron laho mangkorjahon haganupan tugas tanggung jawab ni sidea. Age pamarentah-nami pe Tuhan, totap ma bere Ham hikmat hapentaran, ase boi sidea mambere kebijakan na madear bani haganupan hanami masyarakat Indonesia, khusus ni hanami na adong i Banjarmasin on. Tarima kasih Bamu Tuhan, pardosa na banggal do hanami. Sasapkon Ham ganupan dosa hanami Tuhan, ase totap hanami ibagas panramotion-Mu. Marhitei Jesus Kristus Tuhan-nami, jalo tangihon ma tonggo elek-elek-nami on. Amen. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata, na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani Psalmen bindu 50 ayat 14. Galangkon ma banggal ni uhur bani Naibata, anjaha galari ma bagah-bagahmu bani Sitimbulan in. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Ijondong do huboban Tuhan, limbuah ni horjangku lang targurani. Sadiha ma arga ni Tuhan, anggo sai na pikiri ganup layakmu in. Jalo ma Tuhan, mega ma uhurmu. Jalo ma Tuhan, mega ma uhurmu. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata, simada hanami pakon haganup goluhnami. Tarima kasih ma hatahononnami hu Bamu, halani iparmudu-mudu, iparorot janah ipasu-pasu Ham do goluhnami. Ibere Ham do homa pariouhon, hajorgiton, sipanganon pakon siinumon, ronsi na porlu bani goluhnami. Tanda ni tarima kasihnami, iondoskon hanami do hu Bamu goluh pakon pasu-pasu na dob binereMu, na ipatumpu hanami on gabe galangannami. Papansing anjaha pasu-pasu Ham ma on, gabe galangan na misbou i lobeiMu bahen hasangaponMu, janah mambahen lambin marhataridahan harajaonMu i dunia on. Sai tambai Ham ma pasu-pasuMu, janah sai lambin paganda Ham ma holong ni ateiMu hubennami. Ajari Ham ma hanami, ase lambin igalangkon hanami dirinami pakon hinadongannami hubani harajaonMu bahen hamuliaonMu. Ibagas Goran ni AnakMu Jesus Kristus, Sipaluah hanami. Amen. Huondoskon bani Jesus haganupan diringkon. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na papansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Misir ma nasiam, janah gabe siboan pasu-pasu ma ham, anjaha sari bani ganup halak. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen. Martonggo au bamu, Tuhan, sai pargogohi ham au on, ase lang sing